Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 12. Masha amyu ni hpa majaw n yun bu nga nna, amyu baw ni hpa majaw li la maw nga ma a hka? Yehowa hte shi a namman ja ai wa hpe ga ntsa hkawhkam ni rau hpawng nga nna, du salang ni jawm bawng ban nga ma ai gaw, shan a hkang hkyi hkang anhte gang dut gaw, shan a sumri anhte kabai kau gaw, nga ma ai. Lamu hta dung nga ai wa gaw mani nga ai. Dai Madu shanhte hpe asawng kau mu ai. Dai shaloi shi a masin pawt ai hte, shi shanhte hpe ga tsun dan nna, nachying myit kahtet ai hte shanhte hpe daru mu ai gaw, ngai gaw nye a chyoi pra ai Ziun bu hta e nye a hkawhkam wa hpe tawn da ni ai, ngu na mu ai. Ga madat ngai shana ya na nngai. Ngai sha nang rai nga ndai, dai ni ngai nang hpe shaprat sade ai. Ngai e hpyi nna masha amyu myu, na a sali wunli matu nang madu na arung arai lamu ga htum hkra ngai nang hpe jaw na de ai. Nang shanhte hpe hpyi sumdoi hte shabra kau nna wan galaw kau ai wa a wan zawn ga kau na maru ai, nga nna Yehowa ngai hpe tsun ni ai. Dai majaw, hkawhkam ni e, hpaji daw mu, ga ntsa tara agyi ni e, sharin achyin la mu, Yehowa hpe hkungga lara ai hte daw mu, hkrit gari ai hte kabu gara nga mu, dai kasha hpe pup mu, shing n rai yang, shi masin pawt nna nanhte lam e hten bya ai hkrum na myit dai. Kaning rai nme law, shi masin alawn pawt bu na ra ai. Shi hta shingbyi ai ni nlang hte gaw a lu ma ai.